Nah itu namanya orang musyahadah. Nah bila orang sampai kepada puncak musyahadah itu, salah saya sudah ceritanya. Segala sesuatunya memandang Allah Ta'ala. Nah ini orang musyahadah. Orang musyahadah ini kadang kalau disalahkan, melihat ini melihat Allah Ta'ala, melihat ini melihat Allah Ta'ala, melihat ini melihat Allah Ta'ala. Nikmat pang orang nih. Kadang kalau disalahkan lagi, dan inya kadang kau sarik. Orang nang makom musyahadah ini kadang mau sarik. Kenapa? Karena nang dilihat badatan Allah Ta'ala. Nah ada nang wahin ini mumusyahadahan. Kalau istilah orang tuh ada lato-lato, ada lalatoan. Nah ini memusyahadahan, kisah bakaku musyahadah, cuma pinandu aja masih lon duit. Nah ini kada kawa. Bilang orang musyahadah tuh duit gin gak ada pinandu, duit gin melihat Tuhan juga. Aja orang duit kan duit. Ada aja. Alam Nabi sallallahu alaihi wasallam نوضر مثلا المجلس الشريف المبارك في هذه الساعة والليلة الشريفة المباركة بسر أسرار الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi thayyibin tahirin wa ala ashabihil qurril mayamin wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Syekhul Imam Al-Muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi aslafina shalihin fid dharin amin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad. Yusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أما بعد. Ke-11 adab-adab mengerjakan sembahyang atau aturan-aturan mengerjakan sembahyang. Jadi kalau disebutkan di dalam kitab adab-adab itu maksudnya etika atau aturan. Aturan pakai, diminum 3 kali sehari. Nah itu kalau bahasa Arabnya adab. Ada adab, ada akhlak. Yalah, setiap orang yang berakhlak pasti beradab. Tapi setiap orang yang beradab belum tentu berakhlak. Walaupun beda-beda tipis, mirip-mirip aja. Jadi kalau ada istilah di dalam kitab adab sembahyang, berarti aturan sembahyang. Yalah, adab masuk jamban, aturan masuk jamban. Berarti adab-adab mengerjakan sembahyang apabila engkau telah selesai bersuci daripada najis pada badan, pakaian dan tempatmu, dan engkau telah suci daripada hadas, dan telah engkau menutup aurat daripada lutut sampai ke pusat bagi laki-laki dan seluruh badan, kecuali muka dan tapak tangan bagi perempuan. Artinya bagi perempuan yang merdeka, auratnya seluruh badan, melainkan muka dan telapak tangan ketika di dalam sholat. Ketika dalam sembahyang, muha lawan telapak tangan tidak ditutup. Tetapi ketika di luar sholat, seluruh
batang tubuh perempuan itu adalah aurat, termasuk muka dan telapak tangan. Yalah. Namun ada pendapat yang menyebutkan mengkiaskan kepada sholat, muka dan telapak tangan. Sebahagian pendapat di dalam madhab Imam Syafi'i mengatakan muka dan telapak tangan ialah bukan kategori yang mesti ditutup di luar sholat. Di luar sholat. Makanya ada istilah orang berjilbab aja, yalah, kemudian tangannya masih kelihatan. Itu mengikut kepada pendapat yang tidak menutup di luar sholat. Sebagaimana di dalam sholat, muka dan telapak tangan beserta ini tidak tertutup. Tapi adapun yang memakai cadar dan sebagainya, ini mengambil pendapat yang kuatnya. Pendapat yang kuatnya menyebutkan tertutup seluruhnya. Walhasil, di dalam bab ini terjadi perselisihan pendapat, artinya menutup muka dan telapak tangannya. Menang sudah kada betutup sama sekali itu, rambut kelihatan, paha kelihatan, pusat kelihatan, itu kada ada lagi perselisihan pendapat tuh, sepakat sudah nih tuh salah hendaknya. Ya kalau nah itu. Cuman jangan dibalik. Di rumah limut lon jilbab, di luar bebuka. Nah ini hungang pulang nih. Di rumah nih, di hadapan laki nih, limut lon jilbab no. Tasbih. Sudah keluar ke pengantin, bejilbab kada, bejilbab jo beserudung rambut no kelihatan no kayak ini. Ya kalau lekuk-lekuk awak kelihatan bila sudah di rumah, simpun. Itu terbalik nih tak. Justru perempuan itu apabila di luar rumah harus tertutup. Tapi bila di dalam rumah di hadapan suaminya, kalau perlu, ini istilah peribahasa lah, kalau perlu seperti perempuan-perempuan nakal di hadapan pelanggannya, kayak itu tuh istilahnya. Contohnya kalau di hadapan suaminya, jangan di hadapan laki nang kayak orang pengajian, nah lagi di hadapan lagi orang pengajian nang kayak apa? Haur lon mukena aja, aduh ini bully kakan aja bebinian nang kayak ini nih. Maka hendaklah engkau menghadap kiblat dalam keadaan berdiri. Nah, itu sudah tahu aja kita sudah ya Allah. Ini kita baca aja sekadar artinya mengingatkan kembali pemahaman kita. Menghadap kiblat dalam keadaan berdiri bagi yang mampu dan merenggangkan sedikit di antara dua kaki. Minimal ranggangnya itu minimal sakilan menurut ukuran kita, menurut ukuran masing-masing. Berarti mun rapat banar nangka itu kurang pada sekilan makruh. Minimal sekilan. Rapatnya nih tuh, ranggangnya relatif. Relatif tuh artinya berkesesuaian aja. Kadang mungkin juga pang beranggang nang kayak ini no, batis. Nang kayak orang nang hendak aerobik nih tuh, ada mungkin ya Allah. Artinya minimal sekilan. Lebih relatif. Relatif itu artinya menyesuaikan. Menyesuaikan. Makanya kan setiap hendak sembahyang itu kan imam memadahkan sawu sufufakum fa inna taswiyatu sufuf min tamamis shalah atau min iqamatis shalah. Sawu sufufakum. Bahasa Arab sawa yusawi taswiyatan. Sawu jamak. Artinya rataakan sufufakum sof kalian, rata. Ukuran rata itu kayak apa? Ukuran rata itu tumit. Ukurannya ditumit. Kalau ukuran di jempol batis macam-macam, jempol batis orang ini ada nang handap, ada nang panjang, ada nang kada berjempol. Yalah. Nah, tapi ukurannya tumit. Dari belakang ukurannya. Ketahuan rata itu dari tumit belakang. Makanya kan jarulun tadi sausufakum fa inna taswiyata sufuf min tamamis shalah, karena sawu ratakan sof barisan kalian, karena meratakan barisan dalam sholat itu merupakan proses penyempurnaan sholat. Jarulun kan ratakan
luruskan, dan rapikan. Nah, kayak itu tuh semestinya. Artinya minimal antara buku lali ini ngadanya le. Buku lali kita lawan buku lali kawan itu parah. Bagus lagi mun tagatuk lah. Bukan nong di anwakan itu ada. Ya bagus lagi mun ada tagatuk, tandanya rapat. Rapat, luruskan dan rapikan. Sudah. Dan berdirilah dengan tegak, kemudian baca olehmu surah Qul a'udzu birabbin nas sampai akhirnya. Karena dianjurkan apa? Ketika hendak sholat itu membaca Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Membaca surah ini tanda kita berlindung kepada Allah daripada waswas syaitan. Waswas syaitan. Yalah, a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Al-khannas namanya. Siapa itu khannas? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Yuwaswisu fi sudurin nas. Yuwaswisu, mewaswasi. Fi sudurin nas, hati manusia kacau. Itu ngaran syaitonnya khannas. Ialah minal jinnati wan nas. Namun ada manusia yang mengacaukan hati orang yang hendak sembahyang, khannas juga ngarannya, pasukan khannas. Ialah, nah itu. Engkau baca surah tersebut dengan niat untuk membentengi dirimu daripada godaan syaitan yang terkutuk. Kemudian hadirkan hatimu. Lalu pertanyaan, hadir hati itu apa? Apa hadir hati? Bahasa sederhana kita. Hadir hati itu sadar. Sadar. Ini ulun minum nah. Ulun sadar bahwa ulun ini sedang minum. Ada kadang-kadang kada sadar kira-kira? Ada. Migau. Bangun, guring. Bebaya bangun, haus maka ikam tadi minum. Aku kada merasa minum. Nah, itu namanya kada sadar. Itu namanya kada hadir hatinya. Martilah hadir hati. Jadi kita harus sadar. Sadar apa? Bahwa kita ini hendak sembahyang. Bukan migau hendak sembahyang. Ada juga orang migau hendak sembahyang. Jam 2 bangun, timbul wudu aja. Mata berbuka, Allahu Akbar. Baca kunut sekalinya. Kuring pulang habis itu. Oh bangun sembahyang pulang bahasa. Orang ikam tadi sembahyang. Hah? Iyalah jar. Nah itu namanya kada sadar. Berarti kada hadir hatinya. Nah dari sini kita paham. Bila orang itu hatinya kada hadir, sama nang kaya mayat hidup. Iya dah? Oh iya, ada sadarinya. Sama orang kesurupan, sudah melihat orang kesurupan, kerasukan jin, minum kopi panas, udah betetiupan lagi, wup. 2 cangkir, 3 cangkir, nah menggurak banyun itu. Makan nasi 3 rangsang. Kurang kurus saja, kurus barangnya. Nah, apakah inya makan tuh dalam keadaan hatinya hadir? Kada. Inya sedang berada di bawah alam sadar. Artinya kada sadar. Hatinya kada hadir. Nah, maka kita disuruh ialah ujar Sidin tadi, hadirkan hatimu. Sadar dulu. Kurang hendak khusyuk itu harus sadar. Kayak apa kita hendak khusyuk? Amun kada sadar. Bila sumbahyang hingga pasar. Bila sumbahyang hingga keganangan perumahan. Bila sumbahyang hingga keganangan mobil. Nah berarti kada sadar. Ngarannya apa anak khusyuk? Sadar dulu. Biar kita bahasa Banjar tuh bawa betanang dulu. Betanang dulu.
Sadar kita nih pada hendak bermaghrib sudah. Nah kan, sudah mulai itu hati itu sudah terhimpun. Hanyar mangkat takbir, Allah. Sadar seorang anak sembahyang. Dan kosongkan jiwamu. Sadar dulu bahwa kita hendak sembahyang, hanyar kosongkan jiwa. Daripada sembarang was-was dari segala sesuatu yang mengacaukan pikiran dan hati kita dari aktivitas yang hendak kita gawi tadi. Pian hendak tahu orang khusyuk, pian hendak tahu lah orang khusyuk itu kayak apa, nang rancak kita gawi di masyarakat kita. Bedusah gini nang berkisah khusyuk nang kayak orang wali ini, kayak sahabat ini kedusah, nang pasti digawi aja nonton bola. Itu contoh khusyuk. Orang tuh hobi benar nonton bola. Saat menghidupi. Maka pas kebelujuran ini Portugal lawan Argentina nang main. Ini misal aja orang kada nonton, kada juga Piala Dunia ada. Bebarang aja juga menyambat. Pas kebelujuran nih idolanya nang main Portugal. Cristiano Ronaldo nang menggerek bola lah. Ya lo. Bini menyurungi kopi, bahnya nih kopi. Bahnya nih makan. Di atas meja bahnya itu sudah disiapkan gorengan. Kayak itu aja. Sudah selesai main bola tadi. Mana kopi? Maka aku sudah berpadah tadi. Ada sadar kayak kam. Nah itu orang khusyuk namanya. Artinya umumnya tadi berpadah nih. Abahnya nih kopi di subalah. Nih gorengan di atas meja. Makanan sudah aku masakkan. Aku ke pasar lah. Aku ke pasar. Itu aja. Sudah tuntung selesai. Hanya rasa lapar. Mana umanya ini bawa mamai kopi segala macam kada diulahkan. Padahal kopinya di sebelah sini. Gorengan sudah digorengkan di atas meja. Masakan sudah dimasakkan. Kenapa? Karena waktu itu inya sedang tenggelam di dalam asyiknya alam bawah sadarinya. Asyik melihat. Kada lagi inya menyadari bahwa nih bini menyiapkan kopi, nih bini menyiapkan gorengan, nih bini sudah memasak. Itu orang khusyuk kayak itu. Jadi kalau kita nih sembahyang khusyuk, kakanakan belatupan main lato-lato gini kada mendengar kita. Utak. Wah ini di mana-mana aja ada lato-lato, bingung ulun. Di majelis ulun, di masjid. Malih mencari suasana tenang tanpa lato-lato nih ini. Nah, namun kita khusyuk nih peribahasanya. Lato-lato kah? Mendengar ya, kita mendengar ya. Tapi pendengaran kita tuh kada masuk ke jiwa kita. Seakan-akan kita nih kada mendengar, seakan-akan. Padahal kita mendengar ya, tak tuk tak jadinya. Mendengar aja kita. Tapi karena khusyuk itu tadi memalingkan pendengaran kita. Jadi seakan-akan kita kada mendengar adanya lato-lato tadi karena saking tenggelamnya di dalam kekhusyuan. Demikian gambaran sederhananya khusyuk. Makanya ada sebahagian sahabat disebutkan sahabat ini harus dioperasi. Kenapa? Karena luka akibat perang. Jadi jarinya jangan hendak mengoperasi aku waktu posisiku dalam keadaan nangka ini. Kena bila aku sembahyang hanya kau mau operasi. Silahkan ikam hendak mau operasi aku waktu dalam keadaan sembahyang. Ternyata dilakukan operasi itu tadi. Dijahit apa sebagainya. Waktu inya sembahyang. Kenapa? Saking tenggelamnya inya dalam sembahyang itu, dalam sholat itu, sehingga inya kada merasakan rasa sakit sedikit pun akibat operasi itu tadi. Subhanallah, kayak apalah khusyuknya orang tuh. Jadi mun kita nih lah khusyuk, gempa kita nih bergerak masjidnya, ada buka kita. Karena kita kada menyadari lagi bahwa ada gempa. Jangankan gempa kita nih. Tup mati lampu gin bubar sembahyang. Tup
Bismillahirrahmanirrahim. Tup, mati lampu. Nah, matilah lampu lah. Jangan menjahut di belakang. Wah itu aja kayak naiknya mandangi hidup ya. Babatal sembahyang ya Pak. Nah itu kita adalah ya Allah. Nah, itu gambaran. Silahkan hendak dipraktekkan ya Allah. Silahkan hendak dipraktekkan. Maka itu gambaran orang khusyuk. Hadirkan hatimu dan kosongkan jiwamu daripada sembarang was-was. Dan hendaklah engkau pikirkan bahwa engkau sedang berdiri di hadapan Tuhanmu. Nah itu. Pikirkan bahwa engkau sedang berdiri di hadapan Tuhanmu. Ya, apa kita mau di hadapan Allah Ta'ala? Bahasanya tuh kayak kita di hadapan orang yang paling harat. Sangguplah menoleh-noleh segala macam. Pada mungkin tukutan benar kita, nah modelnya kayak itu. Tapi itu semua puncak. Kita merasa bahwa diri kita berada di hadapan Allah itu tuh puncak. Intinya itu tadi prosesnya. Sadar dulu. Sadar dulu, menyadarkan diri barang dulu bahwa kita ini hendak sembahyang. Kemudian perlahan mengosongkan hal-hal yang bisa mengolah was-was. Kemudian baru perlahan-lahan mengusahakan untuk mendatangkan kekhusyuan. Marah dulu umpamanya di takbir barang dulu khusyuk tuh. Allahu Akbar khusyuk di takbir. Karena di Fatihah melayang ke sini kan apa dulu? Perlahan-lahan dulu, kada ngalih sebujurnya hendak khusyuk dari awal takbiratul ihram sampai salam tuh kada gampang. Di mana barang dulu ada khusyuk barang aja di mana kah? Waktu membaca Fatihah kada khusyuk. Atau waktu ruku kah kita khusyuk? Atau waktu sujud terakhir kah kita ada khusyuk? Yang penting ada barang dulu. Bagaimana dulu memproseskan sampai akhirnya karena Allah mudahkan kita untuk khusyuk di dalam sepanjang sholat kita seluruhnya dalam keadaan khusyuk. Macam itu tak? Yalah. Nah. Dan engkau bermunajat dengannya, maka hendaklah engkau malu sekiranya engkau bermunajat kepadanya dengan hati yang lalai dan dengan dada yang penuh berserabut dengan was-was. Artinya berserabut dengan was-was dunia, artinya berbalut dengan was-was dunia. Hendaknya engkau malu. Itu kesudahan daripada orang nang khusyuk. Nah itu. Berserabut dengan was-was dunia, bisikan syahwat dan hawa nafsu. Dan ketahuilah bahwa Allah Ta'ala mengetahui segala rahasiamu dan melihat ke dalam hatimu, dan ia hanya menerima sembahyangmu yang khusyuk dan penuh rendah diri. Dan bahwa Allah Ta'ala itu tahu hati kita. Allah Ta'ala tahu lintasan hati kita. Coba kita bayangkan. Misalnya. Ulun ini kasyaf. Misal aja. Ulun ini kasyaf. Ulun kawa melihat hati dan kelakuan bubuhan pian. Kira-kira pian sangguplah betengadah ke muha ulun. Ulun ini kasyaf misalnya. Ulun tahu. Ini julung ketujuh makan duit anu. Ini julung ketujuh ini. Ini julung ketujuh ini. Ini ulun tahu. Dan tahu perilaku bubuhan pian. Kira-kira pian duduk di hadapan ulun ini sangguplah betengadah kayak ini. Sangguplah. Udah sanggup pasti kayak ini. Masing-masing di hati ini, ya Allah mudahan sidin kada mengkasap aku. Balatupan tuh kakanakan di luar tur tatap kada bergerak. Takutan dikasap. Wah julun mata ulun tajam benar. Napa nih hinipan? Julun. Ini berataan. Ayo betengadah muha. Ada nang waninya. Takutan dikasap. Ini manusia. Coba kita bayangkan Allah Ta'ala tuh. Nang kasyafnya Allah Ta'ala tuh kadada penghalang hijab sedikit pun.
sebagaimana kita memandang sesuatu di siang hari tarang, maka seperti itu pula lah Allah Ta'ala memandang kita lahir batin tuh tarang, kadada kadap-kadapnya, kadada hijab-hijabnya. Nah, jadi jari Imam Ghazali, nang kayak apa, mau nang kayak itu Allah Ta'ala nang tahu nang kayak itu jadi kada supan lah kita lintasan dalam hati kita nih ada nang kada-kada nang maulah Allah Ta'ala itu pinandu bahwa kita nih lalai daripadanya. Macam itu termaksud jari Imam Ghazali tadi. Maka sembahyanglah Tuhanmu seakan-akan, maka sembahlah, bukan sembahyang, maka sembahlah Tuhanmu seakan-akan engkau melihatnya. Dan jikalau engkau belum mampu berbuat demikian, maka tanamkanlah di dalam hatimu bahwa sebenarnya Tuhanmu melihat segala perbuatanmu. Nah, ini namanya maqamul ihsan. Apa itu maqamul ihsan? Anta abudallah ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Maqamul ihsan ngarannya kedudukan orang nang di dalam maqam ihsan itu seperti beribadah melihat Allah. Bila kada mampu, maka inya meyakini bahwa Allah Ta'ala melihat apa yang dilakukannya. Atau bisa dikatakan maqamul musyahadah atau maqamul muraqabah. Ada istilah orang-orang yang mengaji ilmu tauhid atau mengaji ilmu tasawuf yang mendalam, ada istilah maqamul muraqabah, ada istilah maqamul musyahadah. Maqamul muraqabah itu merasa diperhatikan, seakan-akan ada CCTV, seakan-akan ada CCTV. Merasa diperhatikan, jadi inya rasa kada sanggup, mun inya ini mengasingkan diri daripada perhatian Tuhannya. Ketuhukan maqam muraqabah ini naik kena kepada maqam musyahadah. Maqam musyahadah ini memandang segala sesuatu seakan-akan Tuhan. Bukan Tuhan itu, aku melihat Tuhan di dinding, berarti bukan memandang Tuhan tuh dinding, gak ada. Tapi seakan-akan segala sesuatu yang dipandangnya itu, entah itu dinding, TV, dan sebagainya, ia memandang Tuhan. Ngertilah, itu namanya maqamul musyahadah. Bukan memandang, oh berarti dinding itu Tuhan lah, kada. Dinding tetap dinding, tapi ketika aku memandang dinding, memandang langit, memandang ini, aku seperti melihat Tuhan ada di situ. Kenapa? Karena yang ada di matanya ini Tuhan aja. Ngertilah, pahamlah. Contohnya, pian bakacamata hirang, pian bakacamata hirang. Hari mendung, kada, pian bakacamata hirang, hari sing tarangan. Kacamata hirangnya kada kacamata riben, kacamata murahan nang hirang. Napalah kadap lah. Hendak mendung ke hari, ya orang kada tarang. Kada aja aku mendung, wajar aja nya memandang mendung. Kenapa? Karena di matanya ada kacamata. Jadi segala sesuatu yang dipandangnya tuh seakan-akan kadap. Lampu kadap, makin lagi nang kada berlampu, makin kadap lagi. Kenapa? Karena ada kacamata di matanya ini tadi. Nah kayak itu juga orang yang musyahadah tuh. Seakan-akan di matanya ini nah Allah Ta'ala. Jadi napa aja nang dipandangnya Allah Ta'ala di situ. Atau nang orang nang rahatan kerindangan non bebinian. Kering sebulanan Jainuddin mengganang Hayati. Duduk di sini melihat Mac keganangan Hayati. Melihat ini keganangan Hayati. Betamu lon gurun ini memusut bihimat dikira Hayati. Karena kau disalahkan ini. Kenapa? Ini Hayati aja di sini ada lah. Besalaman non guru ini memagut benar. Ada suara kayak itu. Nah mencium bihimat nah. Lawas. Sudah ya guru sudah cukup. Aduh, mau menangis menggeraung apa? Hayati dikiranya. Nah itu namanya orang musyahadah. Nah bila orang sampai kepada puncak musyahadah itu, salah saya sudah ceritanya. Segala sesuatunya memandang Allah Ta'ala. Nah ini orang musyahadah. Orang musyahadah ini kadang kalau disalahkan, melihat ini melihat Allah Ta'ala, melihat ini melihat Allah Ta'ala, melihat ini melihat Allah Ta'ala. Nikmat pang orang nih.
Kada kau disalahkan lagi dan inya kada kau sarik. Orang nang makom musyahadah ni kada mau sarik. Kenapa? Karena nang dilihat badatan Allah Ta'ala. Nah ada nang wahin ini mumusyahadahan. Kalau istilah orang tuh ada lato-lato, ada lalatoan. Nah ini memusyahadahan, kisah bakaku musyahadah, cuma pinandu aja masih lon duit. Nah ini kada kawa. Bila orang musyahadah tuh duit gin kada pinandu, duit gin melihat Tuhan juga. Aja orang duit nan duit. Ada aja. Dibakar orang duit tuh rap kada apa. Nya melihat Tuhan pada tanah situ. Ini musyahadah ngarannya. Nah iya nang jar orang tuh bila makom musyahadah tuh bila kada tahan, iya nang disebut fana fillah. Tenggelam di dalam samudra Allah Ta'ala. Ya nang kayak Syekh Siti Jenar, Syekh Abdul Hamid Abulung. Ini orang tenggelam sudah nih badatan nang dipandang Allah Ta'ala aja. Nya kada peduli lagi lawan manusia. Sumbahyangnya gin berbeda lawan seorang. Ibadahnya gin berbeda lawan seorang. Nang makom orang awam nih, ini orang musyahadah. Nah ada segelintiran orang nang kisah hendak ke makam nih tuh. Orang musyahadah tuh buntung aja lapar gin gak ada lagi. Ainya asik lawan Tuhan. Jadi Jainuddin adalah bawa makanan waktu keganangan Hayati dikawini orang. Adalah makan ikam kena garing, enggak ada lagi nyakanyang sudah asik loh lawan Hayati. Ini masih padih, masih pinandu ayam, opor segala macam masih pinandu, wakaring telang lawan sapet masih pinandu. Kena jangan bawa pada musyahadah baik makom awam majigin sudah. Nah macam itu tak. Martilah. Orang bila sudah asik lawan Tuhan toh, nang kayu Sayyidun Al-Faqih Mugaddam dah. 40 hari 40 malam guring gak ada, makan gak ada, sumbahyang gak ada, nah mata ke atas saja nah. Bekidip kada juga ke atas bang 40 hari 40 malam nah. Makan gak ada, guring gak ada, sumbahyang gak ada. Orang asik lawan Tuhan, tenggelam lawan Tuhan sudah. Berdosa lah nang itu kada karena inya sudah dicabut sifat kemanusiaannya, kada ada lagi merasa di dalam kedudukan manusia. Setelah dikembalikan sifat kemanusiaannya, Anyar Sidin meninggal. Makanya diceritakan di dalam hikayat kayak Syekh Siti Jenar itu, kada kawa dipancung nih. Kada kawa dipancung, berubah-ubahnya, karena jadi ulat, karena jadi tanah, karena ini. Kenapa? Inya waktu itu posisinya dalam keadaan musyahadah lawan Tuhan, makom fana fillah. Setelah inya kembali akan dirinya, inya menyadarkan dirinya bahwa inya nih hamba juga, nah nyarinya kau mati. Jika inya kada menyadarkan dirinya bahwa inya nih hamba, karena kau matinya. Kenapa? Orang duduk di makam Tuhan, Tuhan maulah matilah. Nah, tapi ini kedudukan yang tinggi. Emang kita berkisah ini kada tuntung kitab. Ya lah, asik berkisahnya nang asik menggawinya kada kawa ngalih menggawinya. Berkisahnya nang asik. Sampai tengah malam mau kisahkan ini asik pian. Menggawinya nang kada kawa. Nah, orang musyahadah tuh kada ada lagi bepilih request nak minta kopi lonteh kada ada. Napa nang disuruh ini, napa nang inya kepikiran di pikirannya teh aja berubah jadi tehnya. Nah, pernah ada di utaknya ini hendak susu kepikiran. Jadi susu ini. Kada lagi nang. Adakah kopi susu adakah? Kada ada. Kada mau request orang. Orang kada bahajat lawan manusia kada ada. Minumnya, tak tingkutnya. Yalah. Susu ini di pikirannya ada, susu berubah. Itu orang musyahadah. Lalu jatuh hendak nang itu toh. Dan apabila hatimu masih tidak mau hadir, apabila hati masih belum sadar dan anggotamu tidak tenang, nah makanya orang fase-fase kita hendak khusyuk itu banyak. Pertama dulu jangan banyak bagarak, tenang dulu. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kan gitu tuh kita.
mun masih besiul nak sembahyang kada kawan. Ada bahabisan mau wet gigi kada adzan nak kada kawan. Tenang dulu bersiwak, apa tenang. Sudah tuntung tenang, hanya sadar bahwa hendak sembahyang. Nang ketiga mengosongkan hati bagaimana bahwa aku ini di hadapan Tuhan. Nang keempatnya takbiratul ihram. Khusyuk amda. Apa definisi khusyuk? Definisi khusyuk itu apa? Hudurul qalbi wa sukunul jawarih. Hudurul qalbi wa sukunul jawarih atau sukunul jawarih wa hudurul qalbi. Tenangnya anggota badan dan sadarnya diri bahwa sedang melakukan aktivitas. Itu namanya khusyuk. Hudurul qalbi wa sukunul jawarih. Namun bagara-gara kada kawa. Kada bakalan tenang. Karena hati kita ini kada mau dijadikan dua konsentrasi. Menghidupi musik, sembahyang, kada kawa khusyuk. Hidupi qasidah, sembahyang, kada kawa khusyuk. Hidupi mengaji. Makanya oleh karena itu bila di masjid ini berwirid, ada orang sembahyang, hendaknya wirid ini di bahasanya apa nih tak? Dijauhkan sedikit. Karena orang yang sembahyang itu bisa kada khusyuknya. Gara-gara mendengar ini masuk ke hati nah. Lalu bacaannya kada karuan. Nah, jadi kita rendahkan sedikit suara bila orang ada sembahyang. Artilah. Nah, itu yang disebut definisi khusyuk. Hudurul qalbi wa sukunul jawarih. Dan apabila hatimu masih tidak mau hadir dan anggotamu tidak tenang, maka ini adalah berpuncak daripada kurangnya ma'rifatmu terhadap kebesaran dan keagungan Tuhanmu. Bujur. Orang nang balawasan kada suah khusyuk, itu tuh bahasanya. Orang nang balawasan kada suah khusyuk, selalu kada khusyuk dalam beribadah, itu tanda orang tuh kada pinandu lawan Tuhannya. Itu tanda orang tuh kada pinandu lawan Tuhannya. Bujur kada? Bujur. Pian nena, kenapa pian ini mau hadir ke pengajian ulun nak betakon? Nak betakon aja kenapa? Karena pian pinandu lawan ulun siapa? Coba mun pian kada pinandu, kira-kira maulah hadir dulu. Belum tentu. Pinandu kada. Kemudian kada tahu nang kaya apa bacaannya. Karena pian pinandu, kenal lawan ulun, maka pian mau datang. Kayak itu juga tuh bila kita pinandu lawan Allah Ta'ala, kawa kita khusyuk. Ini karena kita ini kada pinandu lawan Allah Ta'ala. Kenapa kada pinandu? Karena kada suah meresapakan kebesaran Allah Ta'ala di dalam hati. Pahamlah meresapakan. Mestinya diresapakan kebesaran Tuhan tuh dalam hati. Contoh kecil. Kita menggantungkan segala harapan non Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu kada ada babatas. Kita menggantungkan harapan non Allah kada bakalan rugi. Tapi bila menggantungkan harapan non makhluk, babatas. Aku minta perlindungan lawan si Udin. Diranjah orang, Udin mati. Siapa lagi yang melindungi? Kada ada lagi. Aku berharap utuh bang na memberi setiap bulan duit. Mati utuh, siapa na memberi? Aku berharap umahnya nih bang nang merawat aku. Mati umahnya nih, siapa na merawat? Lagi habis itu. Tapi bila berharap lawan Allah, Allah kada bawa matian. Allah kada kehabisan stok. Bakurang aja kada apalagi habis. Jadi menggantungkan harapan lawan Allah lebih pantas dan lebih layak ketimbang lawan makhluk. Kalaupun lawan makhluk ini sekadar perantara aja, intinya lawan Allah Ta'ala juga. Ya kada? Kita bayangkan, kita rasakan, kita bergantung lawan Allah Ta'ala. Nang ada kita, nang mati Allah Ta'ala kada.
Pernah lah stok Allah Ta'ala tuh habis, stok rezeki. Dah. Ini bulikan ini, nah pasti kita makan. Ada mungkin gak ada makan? Karena jam tayangnya jam makan sudah. Ya lah. Ada yang ada makan kira-kira? Seberatan insya Allah makan diberi Tuhan. Adalah habis kada. Tapi mau memakani haji ihir jangan memakani aja. 30 porsi aja bulah nang datang beratan ini kada mayu. Entah apa aja haji ihir 30 porsi aja bini aja bulah aja dikira kada banyak orang. Nah babar. Insya Allah setengah bulan akan datang bulah aja banyak. Bulah 100. Bulah 100. Sekalinya guru bersahabatan. 3/4 orang kalau udah guru seperapat aja ke sana guru pulang. Aku sudah bulah banyak ya. Itu manusia tak? Itu manusia nak kita. Mau Allah Taala kada mau stok tuh. Bakurang kada nang ada belabihan Allah Taala. Berapa haji ikam nak makan dibari Allah Taala. Jadi ulun ini pernah berniat nih, ini pengalaman pribadi ulun lah. Ulun berniat dalam hati aja ulun hendak menjadi pelayan umat. Memakani akan orang kelaparan, menolongi akan orang yang perlu minta tolong. Ada berniat nangka itu terlintas di hati. Ada berapa saat guru chat bilang betuyok butang, minta duit. Ini itu belum lagi nang datang ke rumah nang aduh ini minta pokoknya itu bang sehari aja jualan nak stres nih sudah belum lagi jualan 3-4 hari. Nah di situ berpikir ya Allah Ta'ala mulai zaman Nabi Adam kada ada nang kelaparannya sampai wah ini si iko kada ada nang kada ada dapat jatah. Hah? Ini hanya nang 2-3 ikung aja lo nang utang, nang minta duit, minta baras, menggaji anak buah, memberi si A, memberi si B, bersedekah ke sini, bersedekah ke situ, membayar zakat. Kukus kepala. Itu sedikit ruang lingkupnya belum lagi nang sedesa, belum sakacamatan, sakabupaten. Kiapa Allah Ta'ala ini nang langit lon bumi dimakani Allah Ta'ala. Hah? Jadi apanya? Kalau bahasanya tak meresap pakan aja. Amun tahu aja kita kisah ini. Insya Allah kalau usah dikisahkan kita tahun ini. Cuman meresap pakannya nang balum lagi. Iyalah. Tahulah lawan teh lah. Tahu. Suah lah merasai teh melati lah. Suah. Kayak apa rasanya teh melati? Kayak itu pangjar. Nah itu berarti belum meresapi lagi. Mau meresapi itu minum bujur-bujur. Oh dasar nyaman. Rasa melatinya tuh nyaman, sigar. Nah itu orang meresapi namanya. Amun suah lah minum, suahai. Kayak apa? Kayak teh pangjar. Nah itu berarti kada meresapi. Tahu aja tapi kada meresapi. Suah lah makan baras unus. Siam unus, gambut, nang nyaman. Suah. Sibirang lah ngarannya lah. Sibirang, suah. Makan baras dolok, suah. Nah apa bedanya? Dasar nyaman siam unus pang. Nah tuh orang meresapi baras ngarannya. Ada orang yang kada meresapi, nah itu pang dia jual baras jar. Nah itu sama aja dang. Bolok kah barasnya? Siam unus kah? Ada pengaruhnya orang lain tak? Nah itu namanya meresapi. Suah merasai gangan asam, suah. Suah merasai gangan asam Jakarta lah, suah. Babang dia apa? Itu pang gangan asam. Tuh orang kada meresapi namanya. Bagi apa jar orang rasanya? Dasar nyaman gangan asam Kalimantan juga jar sambal acan ketimbang gangan asam Jakarta. Gangan asam Jakarta bercampur daging kada nyaman. Pun kita bercampur iwak haruan lencak tunang nyaman ya. Nah tuh orang meresapi namanya. Sama kayak tadi. Meresapi kada kita bahwa Allah Ta'ala nih kada ada batasan. Tinggal kita aja lagi menyadari kada bahwa Allah Ta'ala itu seperti itu. Bila kita menyadari, kita kada sedih. Ada masalah, ada apa? Ada Allah.
Ada problem, ada Bapak, ada Allah. Makanya dulu kita membaca kisah riwayat orang-orang soleh. Seandainya orang-orang soleh itu diandak di tengah hutan, kada ada berduitan, kada ada bawa makanan, tatapnya kada khawatir. Kenapa? Karena ada Allah. Dulu kita berpikir, masa kada ada berduitan, kada ada bawa makanan, sanggupnya dalam hutan. Mun kita gini, udah sanggup kita. Diunjuki orang duit gini, mun sedikit dalam hutan tuh ada sanggup. Diunjuki makanan, mau pacangan nang kada sebelek barasnya, ada sanggup kita. Tuh dulu kita berpikir nah kayak itu. Ternyata orang-orang wali itu berpikirnya meresap. Selamanya ada Allah, nya kada tukutan. Karena Allah kada bakalan kehabisan stok. Kita biar membawa stok, ternyata ada nang menjuntan, bang, orang halus menjuntan, habis stok kita. Nah, itu nang disebut oleh Imam Ghazali tadi. Ini adalah berpuncak disebabkan atau bersumber daripada kurangnya ma'rifatmu terhadap kebesaran dan keagungan Tuhanmu. Mudahan kita diberi Allah Ta'ala ma'rifat lon Allah Ta'ala sehingga kada dimatikan kita kecuali kita ini bujur-bujur disempurnakan Allah Ta'ala ma'rifatnya lon Allah Ta'ala. Coba engkau bayangkan Nujar Sidin, jika ada orang soleh daripada keluargamu yang sedang memperhatikan dan meneliti sembahyang, pasti ketika itu engkau akan mendapati hatimu menjadi khusyuk kepadanya dan segala anggotamu menjadi tenang di hadapannya. Oleh itu, kembali engkau menasehati dirimu dan katakan padanya, wahai nafsuku, tidakkah engkau merasa malu kepada Allah Tuhanmu yang menciptakanmu? Betapa engkau boleh malu di hadapan manusia yang lemah dan ia adalah salah satu daripada hamba Tuhanmu. Ujar Sidin bayangakan ya, nah kayak kita tadi bayangakan ikam sembahyang tu jar Imam Ghazali seperti berada di hadapan orang wali nang kasyaf. Pasti ikam berusaha khusyuk. Kenapa? Takutan dilihati oleh orang wali ini tadi. Maka ikam panderi nafsu ikam lawan manusia ikam takutan. Kenapa ikam lawan Allah Ta'ala kada takutan? Lawan manusia ikam supan. Kenapa lawan Allah Ta'ala kada supan? Lawan manusia ikam malu. Kenapa lawan Allah Ta'ala kada malu? Nah kan kayak itu. Apalagi manusia ini lemah aja. Kada ada bisi kekuatan napa-napa. Berarti lah paham lah. Nah macam itu tak. Itu dikarenakan kembali lagi ke pembahasan kita. Kenapa orang bisa seperti itu? Lawan manusianya lebih malu. Lawan Allah Ta'ala kada lebih malu. Karena ma'rifat dan pengenalannya lawan Allah Ta'ala kurang. Ini bila orang tuh kurang kenal lawan Allah Ta'ala ya kayak itu kisahnya. Kada kenal. Jokowi duduk di sebelah sini. Coba juga mis bebolak pinandu lah. Bisa ada pinandu sa kok. Amun nya baju nang rupiah hirang nito, ron baju nang pakai tanda presiden kenal bebolang aja. Bisa ada pinandu. Nah itu orang nangaran kada pinandu tadi, ada kenal. Jangannya kenal. Jokowi jorang. Anjapi lah kasih disap mukanya berbagi 1 juta seorang. Nah, itu kan tuh orang kenal tuh ngarannya ya kalau. Nah, itu tak. Apabila manusia itu meneliti sembahyangmu, engkau boleh khusyuk dan anggotamu menjadi tenang dan sembahyangmu menjadi elok di hadapannya. Nah, apabila manusia nang kasab tadi melihat ikam sembahyang di sini kam kawa khusyuk, kawa tenang, kawa bagus sembahyang. Sedangkan ia tidak memiliki apa-apa dan tidak dapat memberi sembarang kemudharatan dan kemanfaatan kepadamu. Sedangkan manusia tadi walaupun inya kasyaf, kawa melihat ikam nangka ini kayak itu, inya tetap kada kawa memberi mudarat dan manfaat kecuali Allah Ta'ala na memberi mudarat dan manfaat. Kemudian betapa engkau tidak malu kepada Allah Tuhanmu yang mengetahui segala rahasiamu dan betapa engkau tidak merasa takut kepada kebesarannya. Apakah Allah Ta'ala itu lebih hina daripada pandanganmu daripada salah seorang hambanya? Apakah Allah Ta'ala itu lebih rendah daripada hamba nang kasyaf tadi? Kenapa lebih takutan lawan orang wali ketimbang takutan lawan Allah Ta'ala? Martilah. Apakah Allah Ta'ala itu lebih rendah derajatnya ketimbang hambanya ini tadi? Sedangkan hamba ini tadi kada kau memberi mudarat, kada kau memberi manfaat. Martilah. Nah, sama tujuan kita kayak itu juga tak. Kita mengagungkan orang wali, tapi lawan Rasulullah
kada kita agungkan, biasa-biasa aja. Apakah Rasulullah lebih rendah daripada orang wali? Sehingga orang wali lebih tinggi derajatnya ketimbang Rasulullah? Sehingga kita lebih memeriahkan orang wali ketimbang Rasulullah? Sama kayak tadi. Apakah lebih mulia orang wali ketimbang Allah Ta'ala? Sehingga ikam lebih tukutan di hadapan orang wali ketimbang di hadapan Allah Ta'ala. Mun sudah di hadapan orang wali, no. Roh bagarakan lagi. Amun sudah di hadapan Allah Ta'ala, sembahyang, ngajar. Biasa aja. Sudah di hadapan orang wali, engki. Ya, jadi Imam Ghazali, apakah manusia ini lebih mulia daripada Allah Ta'ala? Yang mana sebaliknya justru Allah Ta'ala lebih hina daripada manusia? Kan kita aja tuh lagi berpikir. Yang ada. Maka alangkah besarnya kezolimanmu dan alangkah bersangatannya jahilmu. Zalim orang nangka itu Jersidin. Dan bodoh orang nangka itu. Dan alangkah besarnya permusuhanmu terhadap dirimu sendiri. Dan alangkah besarnya permusuhanmu terhadap dirimu sendiri. Kenapa? Karena kada pinandulon Tuhan. Nah macam itu tak. Jadi dudukanlah segala sesuatu itu pada tempatnya. Mun sudah lon Allah Ta'ala, biasa-biasa aja. Mun sudah lon makhluk, luar biasa. Sama tadi. Mun sudah lon orang wali, orang soleh, luar biasa. Mun sudah lon nabi, biasa-biasa aja. Artinya duduk akan sesuatu itu sesuai pada tempatnya. Orang wali kita hormati, berarti lon Rasulullah lebih kita hormati lagi. Berarti lon Allah Ta'ala lebih lagi daripada itu. Macam itu tak. Lawan paguruan, kita mencium tangan. Apakan lagi lon kuitan nang melahirakan kita sehingga kita pinandu lon paguruan. Macam itu tuh kita berpikir. Jangan lon paguruan berhimat, cium tangan bolak-balik, lon kuitan mana pelek. Apa ini? Yalah, lon paguruan luar biasa. Bakti lon paguruan. Berarti lebih bakti lagi lon kuitan nang melahirakan kita sehingga kita nih kawa pinandu dan belajar lon paguruan. Macam itu tak. Mendudukakan perkaranya. Kita mahauli orang wali luar biasa. Apakan lagi kita memperingati kelahiran Nabi. Nang jikalau bukan karena Nabi, kada ada orang wali. Macam itu tuh kita mendudukakannya. Kita luar biasa merayakan Maulid Nabi. Masya Allah meriah. Jangan gara-gara Maulid lalu kada bersembahyangan zuhur, lalu kada basar. Itu rusak namanya. Kalau lawan Nabi aja kita kayak itu, apalagi lawan Allah Ta'ala sebagai Tuhan yang memberikan kewajiban, yang menciptakan Nabi sehingga kita kenal lawan Tuhan. Macam itu tuh mendudukakannya. Pahamlah. Jangan mentang-mentang merayakan Maulid, lalu kada bersembahyangan lagi, kada apa-apa, barakat kita bermaulid, insya Allah dapat syafaat. Kada bersembahyangan lah, kada apa-apa. Di mana itu misalnya? Martilah. Nah, kembali ke pembahasan ini. Artinya apa? Belajar juga sekalinya intinya. Mun kada belajar di mana kita tahun ini? Hah? Jaka Imam Ghazali nih kada memadahkan nangka ini nah. Kada memadahkan nangka ini. Buumuran kita belawasan nangka itu aja. Ya kada? Bujur kada? Bujur. Dan banyak terbukti kita. Bila kita belang kok ada tuan guru atau berziarah, sudah dikubur nih. Luar biasa baca Yasin, baca ini segala macam. Bila sudah sembahyang, bila sudah berzikir Allah Ta'ala, kada ada khusyuk. Apakah orang wali ini lebih mulia daripada Allah Ta'ala? Sehingga apa? Sehingga ekspresi ikam memuliakan orang wali ini melebihi daripada ekspresi ikam memuliakan Allah Ta'ala. Jar Imam Ghazali tadi. Amun sudah di hadapan orang wali ini, beudu behimat. Supaya tertutup aib. Amun sudah lawan Allah Ta'ala, kada ada bauduan, sembahyangin kada bauduan sampai bakantut tak pulang. Apakah si orang wali ini lebih mulia daripada Allah Ta'ala? Sehingga sekali lagi ekspresi ikam memperlakukan berdua ini berbeda. Mestinya kalau lawan orang wali itu kita memuliakan karenanya dekat lawan Allah, apakan lagi lawan Allah Ta'alanya?
Macam itu tuh kita harus paham. Sama tuh kayak kita merayakan haul umpamanya. Orang wali, mengambil berkat orang wali. Luar biasa kita mengadakan haul, warni habis-habisan, mengambil berkat orang wali. Ini orang wali. Orang wali itu dikenal inya jadi wali itu setelah inya meninggal. Apalagi nabi. Nabi itu sebelum lahir sudah dikenal bahwa cikal bakal menjadi nabi dan rasul. Lebih lagi dong, mestinya seperti itu. Dudukakan kedudukannya. Jangan terbalik. Orang wali kita beriman, giliran lon nabi sedikit wara. Giliran lon orang wali umpamanya guanal, meriah, tapi giliran lon nabi seadanya, ya sama kayak kisah Imam Ghazali tadi. Ekspresi ikam itu mengutamakan orang yang semestinya tidak seperti itu, ikam utamakan seperti itu tadi. Itu gambarannya nah kayak itu. Supaya kita jangan tak salah. Lawan kuitan angkat. Kuitan angkat. Nang memberi kita duit umpama menyokolahkan kita, mondok. Luar biasa kita melangi sidin, mencium tangan sidin, mencium batis sidin. Lawan kuitan nang melahirkan kita nang 9 bulan 9 hari inya mengandung sampai nang antara hidup dan mati pada suah mencium batis. Nah itu tak salah ngarannya. Kalau kuitan angkat saja kita kayak itu, mencium batis kita, mestinya kuitan nang melahirkan kita lebih daripada itu. Kenapa? Karena jasanya ini berbeda. Artilah, sama kayak tadi. Allah Ta'ala menciptakan kita, Allah Ta'ala memberi mudarat, Allah Ta'ala memberi manfaat. Ini makhluk memberi mudarat, kadang memberi manfaat, kadang. Memberi berkat jar, orang wali itu memberi berkat, itu pun Allah yang memberi izin sehingga dapat berkat. Mau Allah kadang memberi izin, mau apa? Itu pun melewati tangan Rasulullah. Bila jar Rasulullah kada dapat. Nah artinya dudukakan sesuatu pada tempatnya, jangan keliru, jangan salah. Mengertilah sampai di sinilah. Makanya disebutkan di sini, maka alangkah besarnya kezalimanmu dan alangkah bersangatannya jahilmu dan alangkah besarnya permusuhanmu terhadap dirimu sendiri. Kenapa? Karena engkau lebih mengutamakan makhluk ketimbang Sang Khalik yang menciptakan segala makhluk. Maka rawatlah hatimu dengan cara-cara yang seperti ini. Barangkali pada suatu masa nanti ia akan khusyuk juga. Nah, yaitu tadi. Bila kita sadar, kita rawat hati kita bujur-bujur, insya Allah satu waktu kena khusyuk itu akan datang. Yang penting ada usaha dan upaya untuk khusyuk dengan cara-cara itu tadi. Apa caranya? Cara pertama tenang. Yang kedua sadar bahwa kita hendak melakukan ibadah kepada Allah Ta'ala. Yang ketiga mengosongkan hati daripada hal-hal was-was yang bisa mengulah kita lalai daripada Allah Ta'ala. Setelah 3 ini terpenuhi, insya Allah khusyuk itu datang. Walaupun khusyuk itu sedikit dulu datang, kata Bapak, yang penting adanya datang. Karena satu waktu khusyuk itu akan menyeluruh setiap ibadah kita akan terasa khusyuk. Dan bila orang tuh sudah merasakan khusyuk pasti nyaman. Orang tuh bila khusyuk pasti nyaman. Pian bilanya makan tuh khusyuk nyaman nggak dah? Pian bila makan disasah orang kampung nak ditimpas nyaman lah. Makan lo jauh orang. Nyaman lah. Orang kampung datang, buka pecahan piring. Tapi bila khusyuk nyaman lah. Khusyuk nyaman. Ya boleh nih ke rumah kan disediakan mamanya. Makan khusyuk. Tenang. Memalit sambal nyaman. Mengambil ayam nyaman. Itu orang tenang kok. Nikmat. Jadi bila orang tuh khusyuk pasti nikmat. Di ibadah tuh jadi nikmat. Gara-gara khusyuk. Biar 10 kali. La ilaha illallah lihat ya. Ya Latifu ya Kafi ya Hafidhu ya Syafi ya Latifu ya Kafi ya Hafidhu ya Syafi Allah ya Latifu ya Wafi Allah ya Karimu Antullah. Orang bahari inilah. La ilaha illallah. La ilaha
illallah. Tenang, nyaman. 10 aja la ilaha illallahnya. Ada nang 100 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyamanlah, nyamanlah. Nyamanlah. Ada nang 10 nih tadi lah sambil berpajam la ilaha illallah. Tahu hajanya pada 10, iya nang bisa limpat jadi 11 saking nyamannya. Nah, itu nang disebut khusyuk yang berkesudahan nikmat di dalam ibadah. Mudahan Allah Ta'ala menganugerahkan kita nang itu. Nah. Dan sebenarnya engkau tidak akan memperolehi apa-apa di dalam sembahyangmu kecuali sekadar mana yang engkau khusyuk padanya. Dan perlu kita ketahui, Allah tidak akan menerima nilai kualitas sembahyang kita kecuali kita khusyuk. Berarti bila kita kada khusyuk, kada diterima Allah Ta'ala sembahyang kita. Adapun sembahyang yang dikerjakan dalam keadaan lalai dan lupa, maka sebenarnya sembahyang itu sendiri masih perlu kepada istighfar dan kifarat bagi menyempurnakannya. Sembahyangnya pun perlu istighfar. Makanya disebutkan oleh Rabi'atul Adawiyah, istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita nih masih perlu lagi diistighfari. Artinya sembahyang kita nih masih perlu lagi diistighfari. Ibadah kita nih masih perlu lagi diistighfari. Kenapa? Karena kada sempurna dan kada khusyuk. Alasannya Allah tidak menerima sembahyang dan ibadah yang tidak didasari di dalamnya itu dengan kekhusyuan. Jadi bang, apa mau kada khusyuk nih? Ampihai sudah beribadah kada. Ini maksudnya supaya kita tahu sehingga kita ada usaha dan upaya hendak khusyuk. Habis tuntung pengajian nih lalu kita berusaha khusyuk karena sembahyang isya. Ternyata kada khusyuk juga kayak Pak. Tetap kita dihukumi orang yang berusaha dan berupaya untuk khusyuk. Makanya kita disuruh berjamaah. Ini keuntungan berjamaah. Semasjidan ini kadang khusyuk, lakian bebinian, apalagi kekanakan, kuciakan umpamanya. Kadang khusyuk, termasuk ulun nang jadi imam, kadang khusyuk. Tetap diterima sembahyang kita, kenapa? Barakat mau berkumpul. Itu artinya ada usaha dan upaya hendak baik. Kan kurang baik, nah apalagi Allah Ta'ala tuh menghargai. Walaupun kadang khusyuk, ada nang seikong nang khusyuk, amang ini aja nang khusyuk seikong, nang lain pada berpikir pasar berataan, karena imbasnya juga khusyuk juga berataan dihukumi. Kan, ya Pak? Nah ini keutamaan daripada sholat berjamaah. Makanya bila beribadah tuh berjamaah tuh tenyaman sedikit. Baca Yasin berjamaah nyaman kada? Nyaman. Nang pasti dulu nang kada tapi lancar kada ketahuan. Iya dah. Betahlil berjamaah nyaman tersemangat sedikit. Bina pengoler melihat nang manjir ini aja semangatnya umpat juga la ilaha illallah la ilaha illallah umpat menyorangan. Nah ini nang nyamannya berjamaah. Makanya disebutkan oleh Nabi SAW al barakatu ma'al jamaah. Keberkahan itu selalu bersama jamaah. Hendaknya kita berjamaah supaya senantiasa mendapatkan keberkahan. Apabila hatimu telah hadir, maka jangan lupa engkau membaca iqamah walaupun jikalau engkau hanya sembahyang sendirian. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Mudahan Allah senantiasa menganugerahkan kita hidayah taufik dan istiqamah dan memberikan keberkahan serta manfaat kita belajar malam hari ini. Dan Allah menganugerahkan kepada kita kekhusyuan, menganugerahkan kepada kita kelezatan, dan menganugerahkan kepada kita ma'rifat yang sempurna sehingga di akhir hayat kita tidak dimatikan melainkan sempurna ma'rifat kita kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Al-Fatihah ila hadratin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Beb, apakah masih wajib hukumnya ketika sholat membaca doa iftitah ketika imam sudah membaca surah Al-Fatihah? Membaca iftitah itu bukan wajib. Ingatakan, membaca doa iftitah. Membaca doa iftitah itu tidak wajib. Hukumnya sunat hay'ah. Hendak dibaca silahkan, kada dibaca kada masalah. Ketika imam membaca Fatihah, kita membaca iftitah silahkan. Dengan catatan
membaca iftitah tadi tidak membuat kita tertinggal rukun bersama imam. Mengerti sampai di sini? Jadi doa iftitah itu tidak wajib, sunnah hay'ah. Pahamlah? Ulum baca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim, pian hanyar mangkat takbir Allahu Akbar kabira. Kada apa-apa, kada masalah. Yang penting doa iftitah tadi tidak membuat pian tertinggal rukun bersama imam. Mengerti sampai di sini? Apakah saya berdosa ketika setiap harinya di waktu sholat subuh saya mengqadha tidak pernah tepat waktu? Mun sengaja jelas berdosa. Tapi lebih baik daripada kada sembahyang sama sekali. Tapi lebih baik daripada tidak sholat sama sekali. Artilah, kalau berdosa jelas berdosa. Kalau sengaja tuh kayak apa? Bogadong, bukurina sampai 3:30 orang mengaji guring. Nah, itu sengaja ngarannya. Namun orangnya normal aja guring jam 10 normal, tapi dasar kayak apa ya, dasar pengguringan Pak. Limpat. Nah, itu tuh limpat ngarannya ada berdosa insyaallah, tapi mun setiap hari juga lain juga kisahnya, masa setiap hari mangalandau. Jadi mun hendak supaya kada mengqadha subuh, siang jangan terlalu uyuh. Yang kedua, malam jangan terlalu begadang. Yang ketiga, makan di waktu malam jangan terlalu kenyang. Insya Allah bangunnya nyaman. Yang keempat, melatih pakai jam beker. 4:30, 1/2 jam sebelum subuh atau 15 menit sebelum subuh berbunyi beker itu tadi. Nah, itu melatihnya nah itu. Jadi orang anak-anak bangun supaya disiplin itu, siang jangan terlalu uyuh, termasuk jangan berbuat dosa di waktu siang kalau bisa, malam jangan terlalu begadang, makan jangan terlalu banyak. Insya Allah gampang bangun. Nah, bila bangun subuh ini dasar sehat, ya Allah. Makan untuk tuh habis main subuh tuh berbeda loh, jam 8 beda. Saya bujur, untung lah. Habis main subuh nih kita nang rahatan kadap-kadap nah habis tuntung pengajian tuh. Misalnya masih kadap-kadap tuh. Mana nasi kuning untuk ke warung dasar lain loh jam 9 lain. Suah yo sudah merasakan nang kayak itu. Lain suasana nyaman nang habis nang subuh itu dasar nyaman untuk wara aja. Nah, kebaik kena. Bagaimana hukumnya seorang yang tidak teliti dengan hitungan tasbih ketika berzikir? Apakah termasuk mengkorupsi zikir? Jikalau hitungannya kurang, bahkan kurang setengah dari yang biasa, ya bisa dikatakan korupsi zikir. Apa dampak daripada nang kada teliti dalam hitungan, lambat kabulnya? Nabi memadahkan misalnya baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Kurang pada itu 30 aja, lambat kabulnya. Jadi amalan-amalan tuh mun hendak kabul cepat, nih jar amalan sugih, nih jar amalan mulah rezeki, takoni waktunya apabila nang pas. Dan berapa kali membaca. Jangan lebih, jangan kurang. Waktunya tepat. Nah, bila nangka itu insya Allah diharapkan kabul. Lon bacaannya pas. Bacaannya pas, jangan tersalah. 3 nih tuh, bacaannya pas. Jumlah bilangannya pas, waktunya tepat. Waktunya tepat, jumlah bilangannya pas, bacaannya salah. Contohnya, Allahumma inna nas'aluka barokatan fiddin. Kita baca birkatan fiddin, lain kisah. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fiddin wa barokatan fil umur. Kan misalnya kayak itu. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fiddin, ya Allah, ulun minta ditambahkan kekuatan dalam agama. Wa barokatan fil umur, keberkahan dalam umur. Ta baca birkatan. Birkatan itu artinya jamban. Allahumma inna nas'aluka birkatan fil umur. Ya Allah minta jamban di dalam umur. Nah, kada mau kabul. Bacaannya pas. Jumlahnya tepat. Waktunya pun tepat. Ngertilah? Pahamlah? Ini dibaca 41 kali. Pas 41 kali. Apabila habis sembahyang subuh,
berarti habis sembahyang subuh. Artinya bahasanya dalam waktu-waktu subuh. Amun sudah taka zuhur, lain lagi kisah. Taka asar, lain lagi kisah. Artilah. Nah, itu. Jadi korupsi zikir, bujur, anggaran korupsi zikir, udah mau kabul. Karena KPK-nya ini kan kalau dipunguli. B. Beri saya amalan agar bisa terhindar dari maksiat yang selama ini saya lakukan. Menjaga makanan aja. Menjaga makanan. Usahakan jangan makan nang subahat, apakan lagi makan nang haram. Itu aja amalannya. Bila kau menjaga daripada makanan nang subahat, apakan lagi menjaga daripada pemakan konsumsi nang haram, insya Allah kada bermaksiat lagi. Biar berzikir behimat tapi pemakan masih nang haram atau nang subahat, itu nang menjadi energi kita bermaksiat. Nabi memadahkan man akalal haram asot jawarihuhu sya'a am abba. Siapa nak makan haram, maukah kada maukah, ini pasti bermaksiat. Jadi usahakan jangan makan subahat, apakan lagi makan nang haram. Insya Allah bila kau menjaga pemakannya, maka inya akan kada hendak lagi bermaksiat. Nanti, nah itu. Beb, Abah Ulun sudah meninggal. Apa hadiah terbaik Kasan Sidin yang ringan Ulun gawi setiap harinya? Nama cari nang ringan aja nenek. Nang ringan lah, kirimi Sidin amal baik kita. Itu nang ringan. Kirimi Sidin amal baik kita. Itu aja. Bila berbuat baik, ingatakan Sidin, nyatakan dalam hati, ya Allah, mudahan pahala ini disampaikan ke Abah Ulun atau ke Umah Ulun. Ada tahi cacak di masjid. Manu kita? Ada kalau nang sesapu halus. Ya Allah, mun ini berpahala, mudahan pahalanya sampai ke Abah Mama Ulun. Apalagi nyaman lah. Mun ulun hendak ulun padahkan hadiahi Fatihah setiap sembahyang kalau kau ingat. Hendak menyuruhakan mukawa bersedekah aja paling bagus tuh bersedekah. Itu paling bagus sudah. Kalau paling bagus tuh memang orang hidup nih bersedekah, pahalanya kesan orang mati itu paling bagus sudah. Kalau kau pemalar pulang orangnya. Ngalih pulang ya kalau nang pasti-pasti aja sudah. Bila berbuat baik, ingatakan kuitan, niatakan pahalanya sampai ke kuitan. Membarasihi gendang lawa masjid, umpamanya. Atau nenek gotong royong kaum. Peringat apa jar pengumuman. Kita hendak bermaulitan, kita hendak mahaul, babarasih masjid, gotong royong. Nah, turun tuh bawa kakarik. Baka karik di parak masjid. Ya Allah, mun ini bernilai pahala, mudahan pahalanya sampai ke kuitan. Itu maksudnya. Itu ringan benar. Kada ada lagi nang ringan pada itu. Nah, kada tahu juga loh, apalagi nang ringan pada itu kada ada tahu juga. Yalah, nah itu. Apakah boleh kalau kita mau bikin teh di dalam gula itu ada semut? Apa termasuk bangkai semut itu, Bib? Iya dong, bangkai. Bapak alihkan. Buang bangkainya tuh tadi. Yalah, nah. Bolehkah jual beli itu akadnya dengan terima kasih? Ya, asal jual belinya barang-barangnya barang-barang biasa aja. Kayak misalnya bertukar siwak. Berapa harga siwak? 15.000. Nah ini duit 15.000. Makasih lah, yang kata bapak. Tapi bila sudah nang kayak mobil, amas 10 gram, nang main jutaan, nang anu, tuh bakat nih. Barang-barang larang. Kalau barang-barang biasa, misalnya bertukar kuit gigi, korek adakah korek jar? Berapa? 5.000. Tukarlah, jual. Kada pakai itu kada apa-apa. Minal muhaggarat namanya itu. Bai'ut ta'ati ngarannya itu. Bai'ul mu'atah. Iyalah, artinya jual beli saling serah terima aja, terima kasih kada apa-apa itu. Banda-banda nang halus. Bila banda-banda ganal, rumah, nukar perumahan, masjid dijual, umpamanya. Buanal berapa miliar ini? 3 miliar. Nah, ku tukar nih harga masjid sekian, umpama kada dapang kada boleh dijual ya Allah. Nah itu. Nang main nang larang benilai itu harus bakat. Bilanya nang barangnya kada benilai model biasa aja. Kopiah berapa nih kopiah nih misalnya ada 50.000. Oh ya kawak kurang kawai artinya mengurangi akan 5.000 45. Makasih lah. Nah, itu kada apa-apa. Artilah gitu.
Buang dulu nah. Karena kalau tak baca ulang bahasa. Assalamualaikum Habib. Waalaikumsalam. Habib ulun 4 batakon, apakah suci atau tidak suci kalau kita mandi junub atau mandi wajib airnya tidak sampai 2 kulah dan air bekas basuhan anggota badan kita termasuk masuk ke dalam bak air itu. Artinya kalau kita mandi wajib, banyunya kurang 2 kulah, ada masalah? Ada apa-apa? Yang penting, usahakan kalatikan banyunya itu kada banyak masuk. Itu aja, usahakan kalatikan banyunya kada banyak masuk. Amun di sini ember, di sini kita mandi, rap, gugurnya ke sini juga kada mau. Nah, tapi ini ember di sini kita mandi, ada apa-apa itu. Melatik sedikit kada masalah. Nah, jadi masalah tuh berdiri di atas ember. Banyu nang bakas mandi kita dimandiakan pulang, nah itu nang jadi masalah, mengerti kah? Nah, dan berapa ukuran 2 kulah? Nah, berapa liter airnya Habib supaya mandi suci dan mensucikan? Mohon penjelasan pian Habib. Sameter kali sameter. Sameter, kalau persegi 4 tuh sameter kali sameter, dalam sameter, ialah panjang sameter, lebar sameter, dalam sameter. Berapa tuh kira-kira? Sameter sini kalau lah. Iyalah. Nah, dalamnya sameter, lebarnya sameter, panjangnya sameter. Nah itu. Liternya minta maaf, lu kada ingat. Liternya nih berapa ratus waktu itu kalau kada khilaf berapa 200 berapa kayak itu nah liternya. Hah? 215 lah. Nah, 215 mungkin jasiden. Cuman mun ukuran segi 4 sameter panjang, lebar sameter, dalam sameter. Itu ukuran 2 kulah. Kena ulun perjelas lagi ukuran untuk kulahnya itu liternya. Liternya itu kada pasti, kada kurang lebih aja juga. Nah, menyebutkan sidin tadi 215 liter. Ada nang 216, nang dulu pernah membaca, hanya ingat nih tadi 216-an. Itu kurang lebih. Cuman untuk ukuran banda segi 4 sameter, panjang, lebar sameter, dalam sameter. 1 meter. Berarti 100 cm itulah. Nah, itu. Jadi hitung liternya berapa? Nah, itu. Kurang lebih itu. Sakulah. Yalah, nah. Itu untuk penjelasan kulah tadi. Biasanya urusan banyu ini paling ribet di dalam madhab Imam Syafi'i. Kalau di dalam madhab Imam Maliki itu kada ribet. Jadi kada perlu pian behimahimat membahas urusan banyu 2 kulah atau 3 kulah atau kurang pada 2 kulah. Yang penting pian kada nang menggawinya nang kayak tadi. Mun baudu di atas ember mana diambil pulang banyunya, nah itu jelas kada pas. Tapi mun bayar melatik-latik aja ada apa-apa. Kembali kayak itu juga masih sekolah tuh tukutan banar melatik. Bila sudah melatik, nah jurang kada sah nih. Nah, sah aja kada apa-apa. Yalah. Lain pian bacabur di ember tadi, pian bacabur di ember tuh kan kada apa-apa. Yang penting sesudah bercabur tadi, benyalam beratan habis, bangkit, jangan lagi dipakai. Pian pakai pulang basah, kesan bersuci nang wajib, kada sah. Karena hukumnya mustahmal sudah. Waktu nang seember tuh pian kau mengecilkan diri, set, bahalus pian, bercabur, rap. Bangkit pian, rap. Sah. Tapi banyunya jadi mustahmal. Nah, kada kawa lagi dipakai untuk 2 kali, kasan menggawi nang wajib. Tapi mau kasan bawa basuh, menyiram tanaman, boleh aja ada apa. Kurang lebih sekitar 215 atau 216 liter tadi. Untuk ukurannya 1 meter panjang, lebar 1 meter, dalam 1 meter. Kurang lebihnya seperti itu, insya Allah. Yalah, nah itu. Wallahu a'lam bishawab. Habis kah? Oh, ada lagi. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahlin nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hafdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil halmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa'u min qalbin la yakhsha min adayyatin nastajabu laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.